Hi guys, welcome to my vlog. Andito kami sa Kaloko Island. Kaloko Nagbaliw! Aray ko! Kaloko Nagbaliw! O, yung mga vlogger dyan, oh. Ayan, nandito kami sa Kaloko Island. Kami ay mangunguha ng shell. Kasi yan, harong. Mga takot sa init. Dapat hindi sa ano, maagi. Iyo. Matalbongon baga. Dara ko pa ini. Yan na lang, oh, ta matalbongon baga. Mamang, maburungkal na kita. Yan na, oh.